Բարի լոյս, սիրելի ունկնդիրներ, բարի եկած էք Հայ Կեդրոնի Ձայն ռադիօ յայտագրին, 105.1 Mike FM ալիքով, այս տօնական շաբաթ առաւօտեան անգամ եւս ձեզի հետ է Զաւէն Տէր Սահակեանը եւ Վիգէն Աֆարեանը։ Վիգէն, քիչ մը շուարած վիճակի մէջ էիր այս առտու, սուրճդ ինչպէ՞ս է։ Սուրճս լաւ է։ Լաւ, ուրեմն տօնական առիթով ըսի, մայիս 28-ը շնորհաւոր, ընկեր։ Շնորհաւոր ենք մայիս 28-ը 1918-ին համար, այո։ Ճիշդ այդպէս, եւ սիրելի ունկնդիրներ, ձեր ալ մայիս 28-ը շնորհաւոր, կ'յուսանք, որ լաւ շաբաթ մը կ'անցնէք եւ միասին, ինչպէս միշտ, շաբաթավերջը սկսած ենք եւ այսօր քիչ մը հետաքրքրական նիւթեր պիտի խօսենք Վիգէնին հետը, ազգային ոճով եւ անշուշտ մեր երգացանկը, ազգային հայրենասիրական երգեր պիտի սփռենք։ Վիգէն, ցանկդ յուսամ պատրաստ է։ Կ'ենթադրեմ, որ պիտի չուզես Կասկադի «Ձախորդ օրերը» նուագել։ Դէ, ոչ դեռ։ Ատիկա թերեւս երկու «Ձախորդ օրերը շաբաթ կու գան ու կ'երթան»։ Եւ պիտի չառաջարկեմ, որ Յարութով ալ սկսենք, որովհետեւ Յարութ, այո, ազգային երգեր ունի, բայց նախընտրութիւնս Գառնիկ Սարգսեանին կ'երթայ, ուրեմն Գառնիկին երգերէն պիտի առաջարկես, ի՞նչ կ'ըսես։ «Խնուսից գալով»։ Հայ զինուորներ կա՞չ։ Այո։ Okay։ Շատ լաւ ուրեմն, շատ լաւ։ Դուն լա՞ւ ես, լաւ է ամէն ինչ։ Շատ լաւ է։ Բաւական է չենք տեսնուած, չենք խօսած, մանաւանդ հանրային ձեւով։ Այդպէս է, բարեբախտաբար բաւական հիւրեր ունիս, առիթ կ'ըլլայ, որ ուրիշներ գան, ուրիշ նիւթեր խօսուին։ Ես ռադիոյին հետաքրքրական, ինծի համար գոնէ հետաքրքրական երեսներէն մէկը անիկա է, որ այլազան նիւթեր ըլլան, մարդիկ երբ որ միանան եւ լսեն մեզ, օր մը ասպիսի նիւթ ըլլայ, օր մը այդպիսի նիւթ ըլլայ, տարբեր խաւերուն հետաքրքրութիւնները կրնան գոհացնել։ Բաւական, բաւական, եւ սիրելի ունկնդիրներ, եթէ անգամ եւս յիշեցնեմ, եթէ կ'ուզէք երթալ եւ մեր նախորդ զրոյցները ունկնդրել, մտիկ ընել, անշուշտ Spotify-ի եւ Apple Podcast-ի մեր հարթակներուն վրայ կրնաք գտնել Հայ Կեդրոնի Ձայն անուան տակ։ Եւ ինչպէս նշմարեցիք, այս վերջին երկու-երեք շաբաթներու ընթացքին նաեւ սկսած ենք տեղադրել YouTube podcast-ի վրայ, որ աւելի հասանելի ըլլայ եւ ոչ թէ միայն թէ շաբաթ առաւօտ մեր ձայները լսէք, շաբթուայ մէջ ալ։ Ամբողջ շաբաթը, երբ որ ուզէք, կրնաք լսել։ Լաւ, ուրեմն, սիրելիներ, այս պայծառ առաւօտեան, քիչ մը թերեւ զով, եկէք սկսենք մեր յայտագիրը մեր ազգային երգերով, Վիգէնին առաջարկով Գառնիկ Սարգսեանի կողմէ «Խնուսից գալով», հայ զինուորներ կա՞չ։ Մնացէք մեզի հետ։ Mike. Mike։ Հայ Կեդրոնին Ձայն ռատիօ յայտագիրը կրնաք ունկնդրել ուղիղ ամէն շաբաթ եւ կիրակի առաւօտեան ժամը 7:30-էն 9, 105.1 Mike FM ալիքով։ Նաեւ միանալով mikefm.ca կայքէջին եւ կամ որեւէ բջիջային հեռաձայնի ծրագրայինով։ Հետեւեցէք մեր ընկերական էջերը՝ Facebook, Instagram and YouTube։ Մեր յայտագիրները կրնաք գտնել Spotify եւ Apple Podcast հարթակներուն վրայ։ Կը վերադառնանք մեր յայտագրին, սիրելի ունկնդիրներ, եթէ նոր միացաք մեզ, անգամ եւս ձեր բոլորին բարի լոյս եւ ձեր մայիս 28-ը շնորհաւոր, այո, մայիս 28-ը թուականով չենք, բայց տօնական յայտագիրը այդպէս սեպենք։ Յիշեցեմ, սիրելի ունկնդիրներ, որ վաղը կէսօրին ՀՕՄՄ-էն Կամք մասնաճիւղի տարեկան աւանդական մայիս 28-ի տողանցքն է, որ սկիզբ կ'առնէ Մախսենեն Ուիլսըն Փարքէն եւ պիտի քալեն դէպի Մոնթրէալի Հայ Կեդրոն, ուր տեղի պիտի ունենայ դրօշակի արարողութիւն եւ օրհնութիւն եւ դաշտահանդէս, եթէ օդը լաւն է, թէ ոչ, հանդէսը տեղի պիտի ունենայ ՀՕՄՄ-էն Կամք մարզասրահէն ներս Մոնթրէալի Հայ Կեդրոնի մէջ։ Ուրեմն, անգամ եւս կու գանք նշելու մեր Հայաստանի Հանրապետութեան առաջին անկախութիւնը, Ցեղասպանութենէն ետք, վեց դար Օսմանեան կայսրութեան մէջ մնալէ ետք եւ այսպէս նոր շունչով թուական մըն է մեզի մայիս 28-ը, չէ՞։ Ես պատմական կողմէն պիտի չուզէի նայիլ մայիս 28-ը, 108 տարի առաջ եւ եղաւ պարտադրուած յաջողութիւն, բայց հայ ժողովուրդի յաջողութիւնն էր։ Երբ որ հայ ժողովուրդի կ'ըսեմ, որովհետեւ ճակատամարտներու մէջ կային գաղթականներ, կային արեւելահայեր, կային արեւմտահայեր, միասնաբար, պայմաններու բերմամբ քով քովի բերուած էին եւ հակառակ ամէն ակնկալուած եւ յուսահատելի վիճակներուն կարողացան դիմադրել, որովհետեւ մահ ու կենաց կռիւ էր, եւ յաջողեցան կասեցնել օսմանեան բանակը եւ ստեղծել հանրապետութիւն մը։ Մեր ուզած հանրապետութիւնը չէր կարծեմ, բայց օրին բերմամբ այդ էր։ Այո, այսինքն, մեր ուզածը ան չէ, եւ ժողովուրդ մը, հետաքրքրական է, որ մեր ուզածի մասին խօսեցար, որովհետեւ իսկապէս իմ անձնական, իմ մտորումներուս մասին, որ եթէ խօսինք, եթէ հետաքրքրուած են մարդիկ, Հայաստանը, հակառակ ներկայ իշխանութիւններուն ներկայացուցածին, սահմաններով գծուած վարչական վայր մը չէ։ Այսինքն, Հայաստանը Ի՞նչ ըսելով, այսինքն։ Գիծեր կան, աս գիծը Հայաստան է, աս գիծերն անդին Հայաստան չէ, որ ներկայ վարչակարգին տրամաբանութիւնն է, չէ՞, որ կան ատի վրայ կտրած են, հիմա բանակին վրայ փակցուցած են, որ աս է Հայաստանը։ Ձեւակերպական այդ բրոշն ալ կը հրամցնեն, կը նուիրեն։ Այո, իրենց ընտրական պայքարի մէջ։ Հայաստանը տեսլական մըն է, որովհետեւ մենք իբրեւ հայութիւն ունինք մեր մտային, մեր տեսլականը, որուն մէջ կայ Հայաստանը, կան պատմական հայ հողերը, Մեծն Տիգրանի մասին չեմ խօսիր անշուշտ, բայց ուր որ դարերով հայերը բնակած են, եւ վերջին կորուստը եղաւ Արցախը, անկէ առաջ եղած է Նախիջեւանը, գրաւուած հողերը, Ախալքալաքը դեռ որոշ չափով հայաբնակ է, բայց Հայաստանի մաս չի կազմեր, բայց դեռ հայաբնակ է, ան ալ կրնայ փոխուիլ ապագային, որովհետեւ միշտ ճնշումի տակ են։ Գաղթականները միշտ կան, այսինքն։ Չէ, բայց ժողովուրդը ճնշումի տակ է, այսինքն կրնան Հայաստան փոխադրուիլ, կրնան օտար երկիր փոխադրուիլ, բայց մեր տեսլականի մաս կը կազմէ, մեր պատմական հայ հողերն են, այսինքն, երբ որ երթաս պատմութեան մէջ եւ նայիս, շատ հեռու մի երթար, Ուիլսոնեան սահմանները, որ, օքէյ, չեն վաւերացուած, բայց Ուիլսոնեան սահմաններուն երթաս, այդ սահմանները, որ մարդիկ ստեղծեցին եւ գծեցին, որտեղ նայեցան, որ հայութիւնը ուր կ'ապրի եւ հոն Հայաստան, ատոր հիման վրայ, նաեւ որոշ պատմական հիմքերով քարտէսն պատրաստուեցաւ։ Հիմա այսօրվա դրութեամբ այդ տեսլականի կորուստն է, որ ինձի կը մտահոգէ։ Եւ մայիս 28-ը պէտք է այդ տեսլականը շեշտելու եւ վերածնունդ տալու առիթ դառնայ մեզի համար։ Այսինքն, դաս պէտք է քաղենք, ոչ թէ որ սխալ չեմ ուզեր արտայայտուիլ, բայց վեց դար ետք, վեց դար որ Հայաստան չունէինք, միանգամայն Հայաստան ունեցանք, յոյս մը տուաւ, յետոյ Սովետական Միութեան մաս կազմեց, վերանկախացաւ, երազային ձեւով յոյս պէտք չէ ունենալ, մայիս 28-ը երազային այդ ռոմանտիկ բանը չէ։ Չէ, հակառակն է ըսածս։ Ըսածս անհեւոտ։ Սա տեսլական է, այսինքն, մենք մեր միտքի մէջ հայկական հողերը ուր էին, ուր էր հայաբնակը, Հայաստանը ատ է։ Եւ 6 տարի անկախ Հայաստան չի կար, բայց Հայաստան կար։ Անկախ պետութիւն, 6 դար, ներողութիւն, 6 դար, ներողութիւն։ 6 դար անկախ Հայաստան չի կար, այո, բայց Հայաստան կար, որտեւ հայաբնակ շրջաններ կային եւ մարդիկ գիտէին, որ այս շրջանները հայաբնակ են։ Հիմա վերջին 111 տարիներու ընթացքին հետզհետէ այդ հայաբնակ շրջանները կը փոքրանան, կը փոքրանան, կը փոքրանան, որ Եթէ ոչ լման ջնջուած ձեւով հայ բնակչությունները։ Այո, հիմա մնաց ներկայ վարչական Հայաստանի սահմաններու մէջի հայությունը, մեր խարիսխը հոն է, մեր տեսլականին խարիսխը հոն է, բայց աս մօտեցումը, որ վարչականօրէն Հայաստանը աս գիծերու մէջն է եւ անկէ դուրս Հայաստան չի կայ, ատիկա հայկական մօտեցում չէ, այսինքն հայու զգացումներուն, մտածումներուն, հայ մտաւորականին, հայ պատմութեան տեսակէտները չի ներկայացներ։ Զգացումս, Վիգէն, բան մըն է, որ հիմա ընդհանրապես մենք զգացական բանով կ'երթանք։ Ձեռքով, ոտքով մէջն ենք, կամ դուն քեզ պէս մէկը, որ եւ շատ շատեր Հայ Դատի մէջ գործակցած էք եւ նուաճումներ ձեռք բերած էք։ Երբ որ կը տեսնես վարչակարգ մը, որ կամ կարգ մը մտաւորականներ, որ ըսիր կ'ուրանան կամ կը ժխտեն Ուիլսոնեան Հայաստանը կամ Արեւմտահայաստանը, պատմական Հայաստանը, այդ ամբողջական Հայաստանը, որ կ'ըսենք, որքան դժուարի կ'երթայ։ Զգացական իմաստով կ'ըսեմ որ։ Դժուարի երթալու հարց չէ, այսինքն, է, անշուշտ, հաշտ աչքով չենք նայիր, իրողութեան չեմ նայիր, բայց դժուարի երթալը անիկա է, որ մենք իբրեւ ազգ, ազգային քաղաքականութիւն չունենք։ Իբրեւ համայն այս Ազգային, ազգանպաստ, ազգային, ի՞նչ է մեր ազգային քաղաքականութիւնը, ինչ որ պէտք է ըլլար, չունենք։ Ունենք վարչակարգեր, որ կու գան կ'երթան, Սփիւռքի մէջ ունենք կազմակերպութիւններ, որոնք իրենց տեսակէտները ունին, որոնք Հայաստանի մէջ ներկայացուած են կամ չեն ներկայացուած, բայց չի կայ ասանկ, որ հայութիւնը ինքզինքը ուր կը տեսնէ ասկէ 5 տարի վերջ, 10 տարի վերջ, 50 տարի վերջ, 100 տարի վերջ։ Ասպիսի մենք տեսակէտ չունենք։ Ատիկա կը կարծես, որ պատճառները մէկը եղած է Ազգայինօրէն չունենք, ըսել չէ, մարդ չունի։ Հաւաքականօրէն չունենք։ Հաւաքական, ատիկա, բայց կարծես, որ 70 տարի, որ սովետական տիրապետութեան տակ, ըսենք, կամ Սովետական Միութեան տակ Հայաստանը մնաց, այդ քարոզարշաւն էր, որ Ոչ։ Ատիկա չէ։ Չեմ կարծեր, որովհետեւ պատմութեան եթէ նայինք, ատի ազդեցութիւն ունեցած է որոշ անձերու վրայ, այսինքն, անխուսափելի է։ Բայց եթէ պատմութեան նայինք, օրինակ, 1965-ի Ծիծեռնաբերդի ստեղծումը, որ Սովետական Միութեան կոկորդէն վար իջաւ, եւ ատիկա իջեցնողները հայ ժողովուրդն էր, նոյնիսկ հայկական, հայ կոմունիստ կուսակցութիւնը այն ատենուայ, այսինքն վերջապէս տեղւոյն կառավարութիւնը աջակցեցաւ, բայց ազգային ոգիի դրսեւորումն էր։ Երբ որ սկսանք, Ղարաբաղեան շարժումը սկսաւ, եւ Հայաստանի ժողովուրդը, որ սովետ էին դեռեւս, զօրակցեցան այդ շարժումին, գացին, զոհեր տրուեցան, միացան, 100 տոկոսով ոչ, կամաւորներ գացին, եւ այլն, եւ այլն, եւ Ղարաբաղեան շարժումին 90-ական թուականներու յաջողութեան ազդակ էին։ Դուրսի հայութիւնը մասնակցեցաւ, անշուշտ, անոնք ալ, այսինքն, ամբողջ հայութիւնը իր արիւնը թափեց, որպէսզի ազգային ծրագիրը իրականանայ։ Բայց ատի ազգային ծրագիր էր, որ Ղարաբաղը մնայ հայ, օր մը չէ օր մը միանայ Հայաստանի։ Բայց Քիչ առաջ հետ կու գայ, որ ազգային շարժում էր, չէ՞։ Ազգային էր, ազգային, այո, հաւաքական։ Հիմա մարդիկ կային, որ համաձայն չէին, միւսները կային, անշուշտ, այսինքն, վերջապէս ժողովուրդ մըն է, որ 100 տոկոսով իրարու հետ համաձայն չի կրնար ըլլալ։ Եւ ընդհանրապես ուրիշ երկիրներու եւ, այսինքն, կառավարութիւններու մէջ ալ կ'ըլլայ, որ համաձայն կ'ըլլան ընդհանրապես շարժումին կամ ոչ։ Իւրայատուկ բան մը չէր մեր պարագային։ Այո, բայց սա քիչ առաջ ըսի, որ սովետական ազդեցութեան տակ էր, իմ սա, որ այդ ժողովուրդի մեծամասնութիւնը սովետ էին, Այո։ որ ունէին ազգային մէջ։ Երբ որ կը խօսիս անհատներու հետ Հայաստանէն եւ ես մեծ զարմանքով, երբ որ հեղափոխական երգ կը լսեմ եւ իրենք հետս կ'երգեն, Ինչ կ'ըլլայ։ Իրենց թէ ուրտեղէն եկած երգը, ոչ թէ այն երգերը, որ վերջին 20 տարուայ մէջ մէջտեղներն են։ Աւելի հին, բան, նաեւ վէրքերով լի կը լսես կամ բան մը եւ իրենք գիտեն երգը, դե ասես դու ուրտեղէն գիտես այս երգը, կ'ըսեն, որ մեր ուսուցիչները գաղտնի գաղտնի մեզի կը սորվեցնէին դպրոցի մէջ։ Կար ուրեմն այդ կամքը եւ այդ, կամքը չըլլար, եթէ բանը, 1965-ը չէր ըլլար, կամքը եթէ չըլլար, 88-ը չէր ըլլար, Արցախի ազատագրական պայքարը չէր ըլլար։ Այդ կամքը կար։ Այսօր այդ կամքը չի կայ։ Դժբախտաբար։ Հեղափոխական երգ ըսիր, եկուր յաջորդ մեր երգացանկին անցնենք, Վիգէն։ Անցնենք։ Հիմա ի՞նչ դնենք, Վէրքերով լի դնենք։ Ուրեմն յիշատակ ամէն անոնց, որոնք զոհուեցան մայիս 28-ին։ Ճիշդ այդպես։ Սիրելի ունկնդիրներ, մնացէք մեզի հետ, կը վերադառնանք մեր յաջորդ ընդմիջումէն ետք։ Վէրքերով լի ջան ֆետա եմ, թափառական տուն չունեմ։ Վէրքերով լի ջան ֆետա եմ, թափառական տուն չունեմ։ Եարիս փոխան զէնքս եմ գրկել, մի տեղ հանգիստ տուն չունեմ։ Եարիս փոխան զէնքս եմ գրկել, մի տեղ հանգիստ տուն չունեմ։ Արիւնոտ երկիր, սուգ ու շիւան, ինձ դուրս կանչեց փակ կեանքից։ Արիւնոտ երկիր, սուգ ու շիւան, ինձ դուրս կանչեց փակ կեանքից։ Տանջուած հայրենիքի սէրը չվախեցուց ինձ վտանգից։ Տանջուած հայրենիքի սէրը չվախեցուց ինձ վտանգից։ Ես կոչուեցայ ջան ֆետայի, դարձայ զինուոր գաղափարի։ Ես կոչուեցայ ջան ֆետայի, դարձայ զինուոր գաղափարի։ Թող իմ թափած արեան շիթեր օրհնանք դառնայ հայ զինուորի։ Թող իմ թափած արեան շիթեր օրհնանք դառնայ հայ զինուորի։ Ահա հանգիստ հող կը մտնեմ, յոյսս դուք էք, ընկերներ։ Ահա հանգիստ հող կը մտնեմ, յոյսս դուք էք, ընկերներ։ Շարունակէք մեր սուրբ գործը, Դաշնակցութեան վեհ խաչեր։ Շարունակէք մեր սուրբ գործը, Դաշնակցութեան վեհ խաչեր։ 105.1 Mike FM։ Հայ Կեդրոնին Ձայն ռադիօ յայտագիրը կրնաք ունկնդրել ուղիղ ամէն շաբաթ եւ կիրակի առաւօտեան ժամը 7:30-էն 9, 105.1 Mike FM ալիքով։ Նաեւ միանալով mikefm.ca կայքէջին եւ կամ որեւէ բջիջային հեռաձայնի ծրագրայինով։ Հետեւեցէք մեր ընկերական էջերը՝ Facebook, Instagram and YouTube։ Մեր յայտագիրները կրնաք գտնել Spotify եւ Apple Podcast հարթակներուն վրայ։ Կու գանք շարունակելու համար մեր այսօրուան յայտագիրը, սիրելի ունկնդիրներ, խօսեցանք այս սաունտի եւ անցեալ թէ ներկայ այս իրողութիւններու մասին է դասեր, որ պէտք է քաղենք, բայց կ'ուզեմ նաեւ ոստեղ ակնարկ մը ընել, հիմա ես պզտիկ էի այն ատեն տարիքով, եւ կը յիշեմ թէ Լիբանան, թէ հոս Մոնթրեալի մէջ որոշ շրջանակներ մայիս 28 բառը իրենց բերանները չէին առներ կամ ոչ ալ կը դասաւանդէին, ոչ ալ կը տօնախմբէին, ըսեմ։ Եւ ասիկա պատմական իրողութիւն մըն է, այսինքն վիրաւորանքի բանի համար չէ մէկու մը հանդէպ, բայց կարծես թէ ալերժի ունէին։ Գիտես, այդ հարցը ըստ ինծի կու գայ միանալու ինչ որ խօսքի սկիզբը ըսի, ազգային տեսլական չունենալու արդիւնքն է։ Այն անձիքը, որ ալերժի ունէին, Եռագոյնին քովէն չէին ուզեր անցնել, եւ կ'ըսէին, որ Եռագոյնը պէտք է որ թանգարաններու մէջ ըլլայ, ինչու ակումբներուն վրայ դրած էք։ Այն անձիքը, որոնք ապրիլ 24-ի ցոյցի չէին գար մեր նահատակներուն համար, որովհետեւ ցոյցին առջեւը Եռագոյն կ'ըլլար, եւ ըսին, որ մենք Եռագոյնի առջեւ չենք քալեր։ Որովհետեւ կամ շատեր բեմ ալ չէին ելլեր, որովհետեւ Եռագոյն դրօշակը կը տեսնէին։ Ակումբի մէջ չէին մտներ, որ երեք հատ Ահարոնեանի մէջ լոյս կար, Եռագոյն, եւ ասին, որ այդ տեղը Եռագոյն կայ, մենք Ահարոնեան չենք մտներ։ Ասիկա հոս Մոնթրեալի պարագայ։ Այո։ Տեսլականի պակաս է, ազգային ապագայի, ազգային իրենց ինչուն, այսինքն պէտք է տրամաբանական պատասխան մը տամ, ինձ համար տրամաբանական չէ պատասխանը, որս։ Բայց քանի որ իրենք Սովետական Միութեան հետ իրենց կապերը լաւ էին, քանի որ Սովետական Միութիւնը ապազգային տեսակէտներ ունէր, ոչ միայն տեսակէտ, իր բանը ապազգային էր, այսինքն ազգերու մէջ եղբայրութիւն եւ այլն, ուրեմն ամէնը մէկ դրօշի տակ եւ այլն։ Այս մարդիկն ալ իրենց սովետական յարաբերութիւնները պահելու համար, ուրեմն կ'ուրանային Եռագոյնը, թանգարան դրէք, կ'ուրանային մայիս 28-ը, կ'ուրանային, որ մայիս 28-ը, եթէ չըլլար, վերջը Սովետական Հայաստան չէր ըլլար։ Բայց ատոր միւս տարբերակը չէին տեսներ, որ Սովետական Հայաստան չըլլար, ուրիշ Հայաստան պիտի ըլլար, կամ Հայաստան ինքնաբերաբար գոյութիւն։ Չէ, որ իրենք որ Սովետական Հայաստան կը պաշտպանէին, որ Հայաստան մը, որ այսօր Հայաստան կայ կ'ըսէին, եւ մենք որ կ'ըսէինք, որ այս, օքէյ, Հայաստան մը կայ, բայց Հայաստանը մեր տեսլականին ազատ անկախ Հայաստան չէ, միացեալ, մոռցիր, բայց ազատ անկախ չէ։ Գոնէ այդ պարագային ազատ անկախ։ Հիմա ազատ անկախ չէ, բայց ատի ուրիշ հարց է։ Ատիկա ուրիշ յայտագրին բան է։ Օրերը եկան այդպես փաստեցին, որ 1991-ին, որ Հայաստանը վերանկախացաւ, Եռագոյն դրօշը, կարմիր, կապոյտ, նարնջագոյնը դարձաւ պետական դրօշը։ Կամ նոյն շրջանակները, ըսեմ, անձերու հասցէին չխօսեմ, այդ նոյն շրջանակները դժուարութիւն ունեցան ընդունելու, որ սեպտեմբեր 21-էն վերջ Հայաստանի Հանրապետութիւնը Եռագոյնը վերականգնեց, քայլերգը վերականգնեց, որ հիմա բառերը փոխուած են։ Այո։ Զինանշանը վերականգնեց, որ հիմա փոխուելու վրայ է։ Արդէն այս շաբաթ տեսանք, որ այն որոշ փոփոխութիւններ եղաւ, բանակին վրայ է, բանա պիտի ըլլայ, այսինքն բնականաբար։ Բնականաբար չեմ ըսեր, այսինքն քաղաքական իրողութիւնները տեսնելով բնականաբար, ոչ թէ հայկական բնականաբար։ Այսօր երբ որ Արարատը եղած է ոչ հայկական սիմվոլ, ներկայ իշխանութիւններուն համար, ատոր համար Արարատը ամէն տեղէն վերցնում են, կը վերցնեն կոր, բայց չեմ գիտեր ինչպես կրնան վերցնել, երբ որ աչք կը բանաս Երեւան միայն Արարատ կը տեսնես։ Երբ որ հայ ժողովուրդը Անհեռատեսութիւն, ինչ ըսենք։ Անհեռատեսութիւն չէ, ապազգային ըլլալն է, ապազգայնութիւնն է հարցը։ Քանի աս վարչակարգը եղած է, եկած է գոնէ վերջին 8 տարիներու ընթացքին, հիմա քիչ մը նիւթէն շեղեցանք, բայց 8 տարի է ապազգայնութիւնը կայ, որ կը նմանի այդ 70 տարուայ, որ սովետական միութեան մէջ էր, ոչ թէ Ավելի գէշ է։ Ֆոտոկոպին չէ, ավելի, այսինքն, այո, գոնէ այդտեղ քիչ մը Ավելի գէշ է, այսինքն, այսօր պայքարը, որ կայ հայ եկեղեցւոյ դէմ, հաւանաբար սովետական պայքարէն պէս, եթէ ոչ ավելի գէշ, տարիներ չեմ գիտեր ես, որ ըսեմ, որ այսինքն, տեղեկութեամբ չէ, որ կ'ըսեմ, բայց հայ եկեղեցւոյ վիճակը, որ կար սովետական պայմաններու տակ, այսօր հայ եկեղեցին կ'ուզեն որ հոն տանիլ։ Այսօր կ'ուզեն որ հայ եկեղեցին իրենք իբրեւ ուքրանական օրինակը կ'ուզեն որ հայ եկեղեցին վրայ բանեցնել, որ Ֆոտոկոպին կ'ուզեն որ ընել։ Որովհետեւ նոյն աղբիւրն է։ Նոյն հեծիկ քշողներն են, ըսենք։ Նոյն աղբիւրն է, նոյն մտածելակերպն է, երբ որ մարդիկ հոն են, որ, նորէն ըսեմ, ազգին մասին չեն մտածեր, օք, իրենց, ես չեմ խօսած, որ ըսեմ, բայց ինչ որ լուրերէն կը տեսնեմ կամ ասդին անդին։ Այն օրը վիդեո կլիպ մը կը դիտէի կոր, անուն չեմ ուզեր բերանս առնել, Ազգային ժողովի Ալենը մէկու մը հետ կը վիճաբանէր կոր, երիտասարդ տղու մը հետ կը վիճաբանէր կոր, եւ երբ որ երիտասարդը կը խօսէր կոր Ղարաբաղի մասին եւ այլն եւ այլն, ինքը ըսաւ, ինչո՞ւ ոչ Նախիջեւանը, ինչո՞ւ ոչ Կարսը, ինչո՞ւ ոչ չեմ գիտեր ինչ, սեպտեմբեր 21-ին, երբ որ հռչակուեցաւ Հայաստանը, ասի հռչակուեցաւ։ Ուրեմն իրենց համար, իրենց համար չըսեմ, որ նորէն կ'ըսեմ, իրենց հետ չեմ խօսած, իրենց չեմ ճանչնար, բացի իրենց արտայայտութիւններէն եւ Ենթադրեմ որ չեք ուզած ճանչնալ, աս պարագայի։ Ենթադրութիւն չի լագէ։ Վարչական զոն մըն է Հայաստանը։ Պատմութեան շարունակականութիւնը, երբ որ սեպտեմբեր 21-ին կը սկսիս Հայաստանի մասին խօսիլ, 1991-ի, 91-ի սեպտեմբեր 21-ին կը խօսիս, ուրեմն Հայաստանը անկէ առաջ իրենց համար գոյութիւն չէ ունեցած։ So, ադոր համար է, որ իրենք հայութեան մասին չեն խօսիր, Սփիւռքի մասին չեն ուզեր լսել, պատմական իրաւունքներու մասին չեն ուզեր խօսիլ, պատմութեան գիրքերէն պատմական իրողութիւնները կը վերցնեն, որովհետեւ իրենց համար գոյութիւն չունի։ Սեպտեմբեր 21-ին սկսած վարչական կառոյց մըն է, որոնք հիմա իրենք կ'օգտագործեն, որ իրենց գրպանները կը լցնեն, որ ինչպես ֆուրուշներ ըրին, այսինքն առաջինները չեն։ Այսինքն corruption-ը կայ, կոռուպցիա որ կ'ըսեն բան, միշտ եղած է բոլոր վարչակարգերու մէջ, եւ ասիկա Եւ տարբեր ձեւերով հաւանաբար աւելի գէշ է։ Օրէնքով կամ foundation-ներով, բաներով, ինչ որ է։ Սեպտեմբեր 21-ը ըսիր։ Հիմա ասոնք եմ լաւատեղեակ են, բայց սեպտեմբեր 21-ը ալ գոյութիւն չէր ունենար, եթէ մայիս 28-ը գոյութիւն Այո, չունենար։ Ինչ որ, այո, այո, մայիս 28-ը այսօրվա գոյութիւն ունեցած հանրապետութեան հիմն է։ Այդեն ինտերնետ չկար, թելեվիզիոնի յայտագիրները ուր ցոյց կու տային, 91-ին։ 91-էն ետքը, այո, որովհետեւ քիչ առաջ նորէն աս մայիս 28-ի ոգեկոչումին կամ տօնախմբութիւններուն մասին որ կ'ուզէի որ անդրադառնամ, որովհետեւ ինչպես ըսիր, շատեր կան, որովհետեւ Եռագոյնը կար, մայիս 28 չէին ուզեր նշել, որ սովետական բանի մէջ էին։ Նոյնիսկ որ Հայաստանը վերանկախացաւ, որոշ տարիներ ետք սկսան, 91-ին կամ 92-ին չէին տօնախմբեր դեռ, որոշ տարի, թուականէն ետք սկսան տօնախմբել, չէ՞, մայիս 28-ը։ Լեւոնի տարիները չէին դեռ։ Հա, լեւոնական ալ էր երևի։ Չէ, բայց այսինքն հիմա մի նայեք որ կը հաչէ մէկը մյուսին դէմ, ներեք խօսքիս, բայց, Մեղմ ասած։ Այսինքն յարմար չէ, բայց աս մարդիկը Լեւոնին բալիկներն են։ Այո։ Կրնայ ըլլալ որ եկան ու անցան եւ աւելի վատ են, կրնայ ըլլալ, կրնայ ըլլալ չէ։ Ուրիշներ ալ կ'ըսեն որ մտիկ մի ընէք իրենց երկխօսութիւնը, թերեւս ձեռք ձեռքի են, չեմ կրնար ըսել այո կամ ոչ։ Բայց հանրային օրէնք ունի, իրենք հակառակ են իրարու։ Այդ նոյն մտածելակերպին շարունակութիւնն է ասիկա, աւելի խարիսխուած, աւելի ֆինանսաւորուած, աւելի կազմակերպուած։ Կը կարծես որ աս մղձաւանջէն կրնանք դուրս ելլել։ Ունենանք այդ թերեւս ոչ ամբողջական Հայաստանը, որ կ'երազենք այդ տեսլականի մասին որ կը խօսէիր, բայց ունենանք այդ ազգային վերականգնում, ազգային ոճով, մայիս 28-ի խորհրդանիշը մեր միտքի մէջ ունենալով։ Մինչեւ այն ատեն որ ողջ ենք, կարելիութիւնը կայ, պէտք է պայքարինք որ ըլլայ։ Երկուութիւնը որ կը ստեղծուի, երբեմն շատ ազգային եւ լաւ տրամադրուած մարդոց կողմէ, ոչ թէ միայն անոնց կողմէ, որ մենք տարբեր ենք, Սփիւռքի հայը տարբեր է, Հայաստանի հայը տարբեր է, միւսը տարբեր է, ասը տարբեր է։ Տարբերութիւններ ունինք, բայց նոյնութիւնները մեր շատ աւելի են, քան թէ մեր տարբերութիւնները։ Եւ երբ որ նոյնութիւններու մասին խօսիս, եւ երբ որ տեսնես մշակութային նոյնանմանութիւնը, մտածելակերպի, մտաւորականներու, հայ միտքի, շատ մը կէտերու մէջ կը միանանք։ Եւ ինչու ազգի մէջ աս երկխտրութիւնը ի նպաստ մեզի չէ, ի նպաստ ազգին չէ։ Այո, շատ տարբեր ենք, տարբեր լեզու կը խօսինք, այն իմաստով որ քերականութիւննիս տարբեր է, բայց նոյն հիմքն է, չէ՞։ Այսինքն գրաբարը նոյն գրաբարն է, բառամթերքին բացարձակ մեծամասնութիւնը նոյնն է, նոյնիսկ բառեր, որոնք տարբեր իմաստ կրնան ունենալ, աւելի գործածական իմաստն ալ տարբեր է, ոչ թէ հիմքը տարբեր է։ Բայց ատիկա գրեթէ ամէն մարդիկ ատիկա կը գործածեն, չէ՞։ Այո, պատճառաբանութիւն կը Եւ կ'ըսեն որ, օրինակ, ասինչը, ասոնք պատերազմ կ'ուզեն, ասոնք ազգային չեն, միւսը ատ չէ, ատ չէ։ Ժողովուրդի մակարդակի ատի ըսելը կը կարծեմ որ սխալ է։ Հիմա մարդիկ կան որ խաբուած են եւ կը կարծեն որ ասի շիտակ ճամբան է Հայաստանը փրկելու համար, կրնայ ըլլալ մարդիկ կան որ համոզումով կը կարծեն որ ասի շիտակ է։ Չեմ կրնար ատիկա իրենցմէ առնել։ Որ ամէն մարդ ատ ուղղութեամբ է եւ աս ամէն ինչ որ կը պատահի կոր եւ քար քարի վրայ քանդելով որ զբաղած են հայութիւնը, ոչ թէ անպայման Հայաստանը, բայց հայութիւնը։ Թիրախահայութիւնն է արդէն, թիրախահայութիւնն է, Սփիւռքը եւ Հայաստանի քաղաքացին կամ հայաստանցին կամ սփիւռքահայը իրարու դէմ կը փորձես հանել, ատիկա ազգ մը կը փորձես կործանել։ Այո, հստակօրէն ատիկա որեւէ մէկ ձեւով հայկական, հայանպաստ չէ, այսինքն, որեւէ մէկ տեսանկիւնէ դիտես, վաղը մենք կրնանք համաձայն չըլլալ մեր ընկերային քաղաքականութեան վրայ, մեր տնտեսական քաղաքականութեան վրայ, բայց ազգի գոյութիւնը եւ ազգի միասնականութիւնը հարցականի տակ առնելը, ատիկա որեւէ մէկ ձեւով հայութեան ի նպաստ չէ։ Ճիշդ այդպես։ Ուրեմն, Վիգէն, հրաժեշտական պէտք է առնենք, թէ ուրիշ ազգային ունկնդրենք։ Կամ աս նիւթին վրայ միասնութեան շուրջպարը դնենք։ Շահաւոր է։ 20 տարուայ երգ է, 21 տարուայ։ Այո։ Եղաւ, ուրեմն, սիրելի ունկնդիրներ, միասնութեան շուրջպարը։ Արագածը երկնից իջած սիրոյ ցօղ, պարիր երկինք, պարիր երկիր, պարիր հող, ծիրանագոյն ծիծաղներից զարթնի թող, ամէն հայի սրտում իշխող հոգեթող, ծիրանագոյն ծիծաղներից զարթնի թող, ամէն հայի սրտում իշխող հոգեթող։ Միասնութեան շուրջպար բռնենք միակամ, լինենք ընկեր, լինենք եղբայր, բարեկամ։ Արագածի լանջերին ծովծովանանք, դառնանք բարի, դառնանք զօրեղ, ուժ դառնանք։ Արագածի լանջերին ծովծովանանք, դառնանք բարի, դառնանք զօրեղ, ուժ դառնանք։ Ձեռքը իմն է, ձեռքը քոնն է, պարը մեր, հոգսը իմն է, հոգսը քոնն է, յոյսը մեր, տարին հայի անմեկին է, դարը մեր, մութը իմն է, մութը քոնն է, լոյսը մեր, տարին հայի անմեկին է, դարը մեր, մութը իմն է, մութը քոնն է, լոյսը մեր։ Միասնութեան շուրջպար բռնենք միակամ, հայը հային ընկեր, եղբայր, բարեկամ։ Արագածի լանջերին ծովծովանանք, դառնանք բարի, դառնանք զօրեղ, ուժ դառնանք։ Արագածի լանջերին ծովծովանանք, դառնանք բարի, դառնանք զօրեղ, ուժ դառնանք։ Միասնութեան շուրջպար բռնենք միակամ, հայը հային ընկեր, եղբայր, բարեկամ։ Արագածի լանջերին ծովծովանանք, դառնանք բարի, դառնանք զօրեղ, ուժ դառնանք։ Միասնութեան շուրջպար բռնենք միակամ, հայը հային ընկեր, եղբայր, բարեկամ։ Արագածի լանջերին ծովծովանանք, դառնանք բարի, դառնանք զօրեղ, ուժ դառնանք։ Արագածի լանջերին ծովծովանանք, դառնանք բարի, դառնանք զօրեղ, ուժ դառնանք, ուժ դառնանք։ Mike. Հայ Կեդրոնի Ձայն ռադիօ յայտագիրը կրնաք ունկնդրել ուղիղ ամէն շաբաթ եւ կիրակի առաւօտեան ժամը 7:30-էն 9, 105.1 Mike FM ալիքով։ Նաեւ միանալով mikefm.ca կայքէջին եւ կամ որեւէ բջիջային հեռաձայնի ծրագրայինով։ Հետեւեցէք մեր ընկերական էջերը՝ Facebook, Instagram and YouTube։ Մեր յայտագիրները կրնաք գտնել Spotify եւ Apple Podcasts հարթակներուն վրայ։ 105.1 Mike FM։ Քիչ առաջ անդրադարձանք Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցիի դէմ հալածանքները, որ կը կատարուին, բայց մեր եկեղեցին մեծ դեր ունեցաւ անկախութեան կերտումին, 1918-ի։ Այսինքն, այո, եկեղեցականները եւ եկեղեցին, իրենք ալ, այսինքն, ներդրում ունեցան, մասնակից դարձան։ Այսինքն, հոս կ'ուզեմ ըսել, ազգայնութեան մասին որ կը խօսենք, ինձ համար մեր եկեղեցին, Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին, ազգային եկեղեցի է, հունչ թող ըսէ։ Ազգային արժէք է։ Եւ մշակոյթն ալ պահած է այսչափ տարիներ, որ, Այ, մշակոյթը պահելը, կարծեմ, միջնադարէն ի վեր, մինչեւ 20-րդ դար, մշակոյթը պահելը ամէն շատ մը տեղեր իրենց կրօնական հաստատութիւն, եկեղեցիներու միջոցով եղած է։ Այսինքն, երբ որ վանականները կը նստէին, կ'ընդօրինակէին, կը գրէին, կը մտածէին, մեր մտաւորական դասը վանական դասն էր այն ատեն, չէ՞։ Հիմա, օքէյ, 19-րդ դարուն, երբ որ սկսան մարդիկ երթալ Եւրոպա կամ Եւրոպա մասնաւորաբար, ժամանակներն ալ փոխուեցան, ատեն աւելի փոխուեցան եւ ուսանեցան եւ համալսարանները գացին եւ այլն, մտաւորականներու փաղանգը եկեղեցիէն դուրս ա կար, եկեղեցիի մէջն ա կար։ Անտարբերութեամբ որ մեր եկեղեցին եղած է մշակոյթի, լեզուի պահպանիչը, ինչպէս նաեւ անշուշտ բնականաբար աստուածաբանական պահպանիչը։ Եկեղեցի հալածելու պատճառ չի կայ, բացի որ եկեղեցւոյ շունչը կտրես այսօր։ Որ այդ մեծ կառոյցն է։ Որ այդ մեծ կառոյցն է, որ նորէն կու գայ համահայկական սկզբունքներուն, պատմութեան հետ ունեցած կապերուն։ Հիմա շատ դիւրին է գտնալ եկեղեցականներ, որտեղ մարդ են, որ կրնայ ըլլալ տիպար օրինակներ չեն եկեղեցականի։ Ամէն մարդ սխալական է, ատիկա ալ ըսենք, բայց իրաւունք ճիշդ է ըսածը։ Եկեղեցին իբրեւ կառոյց, իբրեւ մեր ազգային արժէքը մեր եկեղեցականներէն բարձր է։ Որեւէ մէկ եկեղեցականէ, որեւէ մէկ պաշտօնի եկեղեցականէ աւելի բարձր տեղ ունի ինծի համար հայ եկեղեցին։ Որեւէ անհատական չէ, այսինքն կառոյցը, կառոյցը եւ ինչ որ կը ներկայացնէ։ Կրնայ այսօր մէկուն հաւնիս, մէկուն չի հաւնիս, ինչպէս որ որեւէ մէկ կազմակերպութեան մէջ կայ մարդիկ, որոնք մեզի չեն համընկնիր կամ կը համընկնին, կը հաւնինք կամ չենք հաւնիր։ Բայց ատոր պատճառաւ եկեղեցին հալածելը միայն քաղաքական նպատակով է, համամարդկային եւ մեծ սկզբունքներով չէ, որ եկեղեցին կը հալածուի, որովհետեւ փաստօրէն եկեղեցին ան սկզբունքները, որ կը դաստիարակէ, չես կրնար, այսինքն, ըսել, որ սխալ ճամբու վրայ է։ Քանի որ քաղաքական ուժ է, ուզենք կամ չուզենք եկեղեցին, եւ մարդոց երեւակայութիւնը պատմութեան խարիսխը ունի, իր մշակոյթը ունի, աս ունի, ան ունի, եթէ ապազգային քաղաքականութիւն կը մշակես, թիրախներէն մէկը բնականաբար հայկական եկեղեցին է։ Ճիշդ, յուսանք, որ աս տեսակի հալածանքներն ալ քիչ մը դադրին, ազգային տեսլականը, որ իրականանայ, քիչ առաջուայ հարցումիդ, որ լաւատես ենք կամ յոռետես ենք, մինչեւ այն ատեն որ հայ կայ, մինչեւ այն ատեն որ հայ մշակոյթ կայ, մինչեւ այն ատեն որ հայկական հաւաքականութիւն կայ, յոյս ունինք, յոյս ունինք, որ կրնանք ասալ այդ օրերէն մէկն է, որ կ'անցնի, ետ մեր, ասենք, ազգային հոգեբանութեան կը վերադառնանք։ Մէկ խօսքով, որ մեր թէ գլուխը կայ։ Ազգին, այո։ Ուրիշ բան չենք կրնար ըսել։ Եկուր, բոլորին մասամբ նորէն շնորհաւորենք, ինչպէս քիչ առաջ ըսիր, Վեգերոլի երգերէն առաջ, յիշատակ եւ յարգանք կերտողները հանրապետութեան եւ պահպանողները։ Եւ պահպանողները։ Եւ ամէն զոհերը, որ տուած ենք, ըլլայ հայկական հողի վրայ կամ ըլլայ հայկական հողէն դուրս, անոնց յիշատակին։ Ճիշդ այդպես։ Մոնթրեալի մէջ կանք մէկ հատ։ Ասիկա որեւէ կարեւոր բան մըն է, որ կ'ուզեմ անդրադառնանք, որովհետեւ մի քանի շաբաթ առաջ էր, Արեւիկին եւ Նարեկին հետ նստեցանք, զրոյց ըրինք։ Արեւիկն էր, Հայ Դատի յանձնախումբի կողմէ յայտարարեց, որ անցեալ կիրակի օրը, ամսուն 24-ի երեկոյեան, Սուրբ Պապ ազգային վարժարանի մէջ տեղի պիտի ունենար, որ արդէն ունեցաւ, Parti Québécois-ի ղեկավար Փոլ Սեն-Պիեռ Պլամոնդոն։ Այո։ Եկաւ ներկայացաւ եւ ժողովրդական զրոյց մը եղաւ։ Այո։ Ներկայութիւնը թիւով շատ աղուոր էր։ Ակնկալուածէն լաւ էր, ինչ որ գիտեմ։ Այո, իմ հասկացածս աւելի էր, անկեղծ ըլլալու համար։ Առաջինն էր, եթէ չեմ սխալիր, որ ղեկավար մը եկաւ եւ այսպէս զրոյց մը ունեցաւ ընտրութիւններէն առաջ, մի քանի ամիս առաջ ըսենք, գոնէ ինչ որ ես մտիկ ըրի, կրցայ մտիկ ընել, պարկեշտ ձեւով ներկայացուց, այսինքն անկիւններով չի խօսեցաւ, he was straight up forward, ըսենք։ Քու կարծիքդ ատոր։ Տարիներու ընթացքին մեր գաղութը տարբեր կուսակցութիւններու հետ յարաբերութիւն ունեցած է։ Այդ յարաբերութիւնը որոշ տարիներու որոշներու հետ աւելի սերտ եղած են, ուրիշ տարիներու ուրիշներու հետ սերտ եղած են։ Այսօրուայ դրութեամբ, ի շնորհիւ երիտասարդ յանձնախումբի մը, որ իրենք այսօրուայ մտածելակերպով կ'աշխատին, արդիւնքն ալ որ կիրակի օրը որ ըսիր, մեծ, մեծ թիւով երիտասարդ գոյութիւն ունէր։ Այսինքն, այո, մենք ընդհանրապէս մեր սերունդները ամէն ալեհեր մարդոցմէ լեցուած կ'ըլլան։ Աս մէկը բաւական երիտասարդ էր։ Եւ դէմքեր տեսայ, որ ընդհանրապէս մեր սերունդներուն թերեւս չեն ներկայանար, կամ հաւաքներուն, թերեւս քերմէսի կու գան, բան, կէսէն աւելի նոր, նոր դէմքեր չըսեմ, բայց ոչ մշտական յաճախողներ ըսեմ։ Այո։ Վերջաւորութեան մեր գաղութի ապագան, ապագայ սերունդը պիտի ըլլայ եւ անոնք պէտք է որ իրենց հասկցած եւ մտածած ձեւով փորձեն առաջնորդել մեր գաղութը։ Հայ Դատի յանձնախումբի գործունէութիւնը առհասարակ գոնէ մեր միտքի մէջ Հայ Դատ կ'ըսենք եւ կը հասկնանք ցեղասպանութիւն, Հայաստան եւ այլն եւ այլն։ Բայց Հայ Դատի յանձնախումբի գործը անկէ շատ աւելի մեծ է։ Հայ Դատի յանձնախումբի գործը նաեւ տեղական գաղութի քաղաքական պէտքերով զբաղելու հարցն է, ասինքն։ Անշուշտ։ Եւ տարիներու ընթացքին բաւական պայքար է եղած, մարդիկ որ ըսած են, որ մենք ինչու կը զբաղինք, որ մեզի ինչ, մենք թէ դա, մենք, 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 մենք։ Բայց ուրեմն մենք հոս կ'ապրինք, չէ՞։ Այո, եւ մեր գործը ան է, որ, այո, համաշխարհային հարցեր կան, համահայկական հարցեր կան, բայց նաեւ տեղական հարցեր կան, եւ եթէ մենք մեր տեղական հարցերը չկրնանք փորձել պաշտպանել, բացատրել, ու պայման չէ պայքարով ըլլայ, բացատրելով եւ հասկցուելով, եւ ատիկա անելու համար մենք, գիտէք, շատ սկզբունքային մօտեցում ունենք հարցերուն, բայց նաեւ Կը սիրեմ այդ բառը, սկզբունքային։ Հրամէ՞։ Կը սիրեմ այդ բառը, սկզբունքային։ Սկզբունքային, հա, բայց պէտք է գիտնանք մեր սկզբունքային իրականութիւնը քաղաքական եւ օրինական իրականութիւններու հետ հաշտեցնել։ Եւ յուսով եմ, որ այսպիսի քայլեր որ առնուին, միայն աս մէկ օրինակ մըն է, ապագային յուսով եմ, որ միւս կուսակցութիւններն ալ ընդառաջեն Հայ Դատի յանձնախումբի հրաւէրին եւ ուրիշներու հետ ալ նոյնպէս զրոյցներ Ի նպաստ իրենց ալ է ատիկա։ Հիմա հարցը անիկա է, որ որոշ կուսակցութիւններ կամ գոնէ մէկ կուսակցութիւնը միշտ ենթադրած է, որ մենք 100 տոկոսով միշտ իրենց պիտի տանք, որովհետեւ այլընտրանքը, ասենք թէ, Քեպեքի անկախացման կազմակերպութիւնն, բաներն, կուսակցութիւններն են եւ այլն, եւ հայերը առհասարակ այլ մտահոգութիւններ ունին, քան թէ Քեպեքի անկախութիւնը։ Աս ձեւով դնեմ հարցը։ Ատի ըսել չէ, որ պէտք չէ հասկնանք ինչ կը պատահի մեր չորս կողմը։ Պէտք է հասկնանք, որ մեր չորս կողմը, եւ ասի մէկը միայն Քեպեքի մակարդակի չէ, համաշխարհային արեւմուտքի մէջը հակափոքրամասնութիւններու կեցուածքներ կան, որ այսօր շատ սրուած են, եւ պայման չէ, որ հակահայ են, բայց հակափոքրամասնութիւն են, ուրեմն, ինչպէս կ'ըսեն, երեխան աղտոտ ջուրին հետ միասին թափելու բան մը Ասիկա նոր էր։ Անգլերէնէ թարգմանեցի։ Եւ ասիկա, ասպիսի հաւաքներ, որ փաստօրէն մեր յանձնախումբը կրցած էր որոշ չափով աս ղեկավարին բացատրել մեր իրականութիւնը եւ մեր տարբերութիւնը եւ մեր մասնակցութիւնը տեղական կեանքի մէջ։ Եւ ատիկա կարեւոր է, որ հասկնան, եւ տարիներու ընթացքին պատահած է, առաջինը չէ, այսինքն, վերջաւորութեան մենք իւրայատուկ Քեպեքի մէջ իրականութիւններ ունենք, ունենք իրականութիւնը, որ ունենք դպրոց մը, դպրոց մը, որ կառավարութեան կողմէն ֆինանսաւորուած է, այսինքն, ես գոնէ Հիւսիսային Ամերիկայի մէջ չեմ գիտեր ուրիշ դպրոց մը, որ նոյն վիճակի մէջն է։ Հիմա չեմ գիտեր ինչ եղած է դպրոցի սակը, բայց եթէ Ելած է, կրնամ ատիկա։ Այո, բայց եթէ բաղդատենք մեր վճարածը, մեր գաղութի մէջի դպրոցի սակը եւ, օրինակ, մեր քոյր գաղութի Թորոնթոյի սակերը, անբաղդատելի են իրարու, անոնք որովհետեւ կառավարութենէն բան չեն ստանար։ Նպաստ չեն ստանար։ Նպաստ չեն ստանար։ Բայց ատիկա ալ իր գինով ալ կու գայ ուրիշ բաներով։ Ոչ։ Չէ՞։ Ոչ, որովհետեւ վերջաւորութեան միայն դրամը չէ, պէտք է որ կառավարութիւնը քու վկայականդ հաստատէ։ Եթէ դու դպրոց մը ունիս, որ կառավարութիւնը վկայական չի հաստատեր, որ նոյնիսկ եթէ մէկ դահեկան տուած չէ կամ մէկ դրամ տուած չէ, պիտի հաստատէ, եւ եթէ քու ծրագրիդ համամիտ չէ կառավարութիւնը, կառավարութիւնը չի հաստատեր քու վկայական, եթէ վկայական չի հաստատէ, արժէք չունի, այսինքն գաղութային արժէք կրնայ ունենալ, բայց արժէք չունի իրական կեանքի մէջ, որովհետեւ կ'ուզենք մեր զաւակները համալսարան երթան, քոլեճ երթան եւ այլն եւ այլն, պէտք է որ հաստատութիւնէ մը ելլեն, որոնց վկայականը ընդունուած է կառավարութեան կողմէ։ Աս եղածը անցեալ կիրակի օրուայ դրական մէկ քայլ մըն էր, որ աս գործունէութիւններու կամ նորաձեւութիւններու մէջ աշխատանքային, կարեւոր մէկ կէտ մըն է։ Մա ժամանակը կը փաստէ, որ ընդհանուր ուղղութիւն պիտի ըլլայ կամ ժամանակաւոր իրականութիւն մըն է, ատիկա ժամանակը կը փաստէ, չեմ կրնար ես նախատեսել։ Դիալոգը միշտ լաւ է, այսինքն։ Այո, ատի ըսել չէ, որ առաջին անգամն է, որ հայ գաղութը Բարդի Քեպեքուային հետ դրական գործունէութիւն ունեցած է, որովհետեւ դպրոցի նախակրթարանը, ինչ որ գիտեմ, որ ինձմէ առաջ էր, բայց ինչ որ տեղեկացուած է, առաջին, ասենք, արտօնագիրը ստացած ենք Բարդի Քեպեքուայի ատեն, նախակրթարանինը, երկրորդականինը ստացած ենք Ազատական կուսակցութեան ատենը, դպրոցի գնումը որ եղաւ եւ կառավարական միջամտութեամբ եղաւ, ան ալ Բարդի Քեպեքուայի կառավարութիւն էր, որ միջամտեց, որպեսզի մենք կրնանք դպրոցը գնել, այսինքն շարունակական յարաբերութիւններ, այսինքն օրին կառավարութիւններու հետ, բան է։ Այո, որ ցեղասպանութիւնը առաջին անգամ Քեպեքի կառավարութիւնը ճանչցաւ եւ այլն, ասոնք ամէն իրականութիւններ են։ 1995-ի ռեֆերանդումին վերջին հաւաքը որ եղաւ, մեր ակումբի մէջ եղաւ, Սուրբ Յակոբ, եւ այն ատեն Փարիզոն եկաւ եւ խօսեցաւ եւ ան ալ դրական էր, հակառակ որ մի քանի օր վերջ ելաւ անիմաստ բաներ ըսաւ փոքրամասնութիւններու մասին։ Ասոնք դրական իրականութիւններ են։ Հիմա ատոր հիման վրայ կրնանք երթալ ըսել, որ մենք ամէն մարդադաբեր ենք եւ մենք օրէնքներուն պիտի չհետեւինք, ատի շիտակ չէ։ Բայց մեր պարտականութիւնն է, որ ազդեցութիւն ունենանք օրէնքներուն մասին, որ կանցուին քաղաքական իմաստով, որ ի վնաս մեզի չըլլան։ Ի նպաստ մեզի ըլլան։ Կամ գոնէ ի վնաս չըլլան։ Այդ գործընթացքի մէջ կարծեմ, որ լաւ բան մըն էր, անկէ վերջ անոնք, որոնք տեսան ոչ թէ միայն մեր մօտ եղած յայտարարութիւնները, վերջը դիմատետրի վրայ ալ վիդեօ կար, որ մեր մասին կը խօսէին եւ այլն, եւ ինչ որ չակերտեալ փակ շրջանակի մէջ մեր սրահի մէջ ըսուեցաւ, նոյնն ալ հանրային ձեւով իրենց դիմատետրին վրայ դրուած էր։ Ուրեմն ասոնք դրական բաներ են, եւ վստահ եմ միւս կուսակցութիւններն ալ, որ մեր քուէով հետաքրքրուած են, պիտի նկատի կ'առնեն։ Եւ, սիրելի ունկնդիրներ, դժբախտաբար զրոյցը սրահի մէջ որ եղաւ, չնկարահանուեցաւ եւ ուղիղ սփռում չկրցանք կատարել, բայց եթէ երթաք Հայ Հորիզոն հեռատեսիլի յայտագրին, դիմատետրի էջին վրայ Թամար Շահինեանը տեղադրած է, կրնաք երթալ եւ հարցազրոյցները ունկնդրել եւ դիտել, աւելի տեղեկութիւն ունենալու համար։ Ուրեմն, սիրելիներ, կարճ ընդմիջումին պէտք է երթանք, մնացէք մեզի հետ, կը վերադառնանք փակելու համար այսօրուան մեր յայտագիրը։ Mike. Ախ, ինչքան, ինչքան կարօտել եմ ձեզ, սիգաւանց լեռներ հայոց աշխարհի, վազել եմ, յոգնել ձեր լանջերուն ես, իմ լեռներ, լեռներ, լեռներ հայրենի։ Վազել եմ, յոգնել ձեր լանջերուն ես, իմ լեռներ, լեռներ, լեռներ հայրենի։ Ձեր գագաթներից ամպերն են սահեր, ինչպէս ձորն իջնող հօդը կառների։ Կ'ուզէի հիմա ձեր գրկում լինել, ձեզ պարվել նորից, լեռներ հայրենի։ Կ'ուզէի հիմա ձեր գրկում լինել, ձեզ պարվել նորից, լեռներ հայրենի։ Զմրուխտեայ լեռներ, սիրտս ես թողի, ու ինձ հետ տարաւ բոյրը վարդերի։ Երակներում ուժն է մայր հողին, իմ լեռներ, լեռներ, լեռներ հայրենի։ Իմ երակներում ուժն է մայր հողին, իմ լեռներ, լեռներ, լեռներ հայրենի։ Ախ, ինչքան, ինչքան կարօտել եմ ձեզ, սիգապանծ լեռներ հայոց աշխարհի։ Վազել եմ, հոգնել ձեր լանջերում ես, իմ լեռներ, լեռներ, լեռներ հայրենի։ Վազել եմ, հոգնել ձեր լանջերում ես, իմ լեռներ, լեռներ, լեռներ հայրենի։ 105.1. LaSalle Drive-In has been serving delicious meals and catering to their customers since 1967. Pizza, subs, a variety of fresh salads, or for the best burger in town. At LaSalle Drive-In, you will find countless ways to treat everyone's appetite. Same family ownership, same hospitality, same delicious pizza. LaSalle Drive-In in 8760 LaSalle Boulevard by the river in LaSalle. For delivery, dial 514-365-6700, 365-6700. LaSalle Drive-In, open 7 days a week. Mike FM. C'est le moment de profiter des meilleures offres. À la clinique dentaire Bédoun, nous vous proposons des offres alléchantes pour une durée limitée sur les implants dentaires à seulement 3300 $ au lieu de 4600 $. Les ponts fixes avec un rabais de 10 % et même les couronnes CEREC livrées en 2 heures à seulement 1400 $ au lieu de 1800 $. Avec ces offres, vous bénéficiez également de nos services complets : traitement des gencives, traitement de canal et chirurgie buccale, réalisés avec professionnalisme et grande précision. Et n'oubliez pas, nous acceptons les urgences le jour même, car votre confort est notre priorité. Et le stationnement, il est gratuit pour tous les visiteurs. Appelez-nous dès maintenant au 514 323 3344 ou venez nous voir au 9218 boulevard Lacordaire à Saint-Léonard. Clinique dentaire Bédoun, des offres exceptionnelles et un sourire qui change tout. Mike. 1907 թվականին, 7 թվականին, չքնաղ մայիսին 27-ին, տօնն է բազմաշխարհ մահուան Գեւորգին, Սասնոյ հարազատ մեծանուն քաջին։ Տօնն է բազմաշխարհ մահուան Գեւորգին, Սասնոյ հարազատ մեծանուն քաջին։ Գնդակ սրտերը տասնեակ քաջերուն, տասնեակ քաջերուն, կռուեցան անվերջ մինչեւ իրիկուն։ ես անհաս փառքի ճամբայ։ Ես իմ մասիս սարն եմ սիրում, սարն եմ սիրում։ Նայեցայ բոլորտիք, ալ չկայ ընկեր, ալ չկայ ընկեր, ընկած կռուի դաշտ, տառապեր անտէր, համբուրեց հողը քաղցր հայրենեաց, փակեց աչքերը, ներքեւ աստեղաց, համբուրեց հողը քաղցր հայրենեաց, փակեց աչքերը, ներքեւ աստեղաց։ 105.1 Mike FM. Ով կամաւոր է կռւում, այն օրից հերոս է նա, իր ազգի ազնիւ կռւում, ամենամեծ յոյսն է նա, սիրահօժար մահն աչքերին է գնում, առիւծի պէս է կռւում, սիրահօժար մահն աչքերին է գնում, առիւծի պէս է կռւում։ Չի երազում ոչ անուն, ոչ ոսկի, ոչ գանձ, հայրենիքն է իր հոգում սրբազան ածանց։ Կռիւներ է մղում նա բոցերում անշէջ, սխրանքները չի պատմում, պահում է իր մէջ։ Կռիւներ է մղում նա բոցերում անշէջ, սխրանքները չի պատմում, պահում է իր մէջ։ Քուն չունի, դադար չունի, բիրտ է ոսոխ նա նորէն, թէ սարերում չլինի, գերի է կարծում իրեն, նա զէնքի հետ պսակուելու է գնում, սիրահարուած է կռւում, նա զէնքի հետ պսակուելու է գնում, սիրահարուած է կռւում։ Չի երազում ոչ անուն, ոչ ոսկի, ոչ գանձ, հայրենիքն է իր հոգում սրբազան ածանց։ Կռիւներ է մղում նա բոցերում անշէջ, սխրանքները չի պատմում, պահում է իր մէջ։ Կռիւներ է մղում նա բոցերում անշէջ, սխրանքները չի պատմում, պահում է իր մէջ։ Արի հոգի հայրենեաց, կամ երազկոտ պատանի, Աստուած կանչեմ, թող նրան ուրազները կատարի։ Մի փամփուշտ կայ, իր անունով է գրում, նրա յոյսով է կռւում։ Մի փամփուշտ կայ, իր անունով է գրում, նրա յոյսով է կռւում։ Չի երազում ոչ անուն, ոչ ոսկի, ոչ գանձ, հայրենիքն է իր հոգում սրբազան ածանց։ Կռիւներ է մղում նա բոցերում անշէջ, սխրանքները չի պատմում, պահում է իր մէջ։ Կռիւներ է մղում նա բոցերում անշէջ, սխրանքները չի պատմում, պահում է իր մէջ։ Լայ, լա լա լայ, լա լա լայ, լա լա լայ, լայ, լայ։ Լա լա լայ, լա լա լայ, լա լա լայ, լայ, լա, լա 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 լա։ Մայք։ Կու գանք այսօրուայ համար փակելու մեր յայտագիրը։ Վիգէն, good to have you back։ Բաւական է չէինք խօսած։ Այո, եւ յուսամ ունկնդիրները այսօր մայիս 28-ի յիշատակը իբրեւ դրական առնեն, հակառակ որ պայմանները, որ խօսեցանք, կրնայ ըլլալ այսօրուայ իրականութեան հետ կապ ունէին, բայց մայիս 28-ը մեր յոյսի եւ մեր ապագայի ճրագն է։ Եւ մայիս 28-ի հոգիով եթէ շարունակուինք, յոյս ունինք, եթէ մայիս 28-ի հոգիով չի շարունակուինք, այն ատեն մենք ենք յանցաւորը։ Ճիշդ։ Վասի կատար, սիրելի ունկնդիրներ, կ'ուզեմ հոստեղը պզտիկ shout-out մը տալ Համազգային Սանային մասնաճիւղի Քնար երգչախումբի ղեկավար եւ երգչախումբին, անցեալ շաբաթ երեկոյեան ներկայ գտնուեցայ իրենց համերգին, շահաւոր կազմակերպուած ձեռնարկ մը մեզի հրամցուցին Վիգէն, եւ բան էր, Խաչատուր Աւետիսեանին նուիրուած համերգ մըն էր, իրեն երգերը, նաեւ երկու-երեք երգ Մայքլ Ճեքսոնէն բաներէն, արդէն Սարգիսը Պարսեմեանը իրենց խմբի ղեկավար մեր Միքայել Յակոբեան։ Միքայել Յակոբեան։ Մայքլ Ճեքսոն։ Ես ալ բավը շուարեցայ, կեցայ։ You got me. Yeah, Միքայել Յակոբեան, Մայքլ Ճեքսոն, եւ շահաւոր ներկայացուած էր Վազգէն Կատար, Սարգիսին, Հուրիին, կազմակերպիչ յանձնախումբին, վարչութեան եւ անշուշտ երգչախումբին, նաեւ ջութակահար մը կար, որ հայ չէր, եկած էր, սորված էր, յաջորդ իրենց համերգին անհամբեր կը սպասենք, Վազգէն Կատար տղաք։ Եւ վարձքը կատար ամէն ան անձերուն, որ ամէն միութիւններու մէջ, ըլլայ եկեղեցւոյ, ըլլայ ՀՕՄ-ի, ըլլայ ՀՕՄ-ի, ըլլայ Հայ Դատի, ըլլայ որեւէ մէկ այլ կազմակերպութիւններու մէջ, որոնք կ'աշխատակցին, իրենց ժամանակը կը դնեն սիրայօժարօրէն, որպէսզի այս 28-ի տեսլականը վառ պահեն։ Աւելի բան մը չենք կրնար ըսել։ Եւ ատ ըսելով, սիրելիներ, մի մոռնաք, վաղը կէսօրին կը տեսնուինք Մոնթրէալի Հայ Կեդրոն, ՀՕՄ-էն Կամք մասնաճիւղի տողանցքէն ետք, տողանցքի ընթացքին եւ անշուշտ տօնելու համար մեր մայիս 28-ը Հայաստանի Հանրապետութեան առաջին անկախութիւնը։ Մի մոռնաք, մեր յայտագիրները ամբողջութեամբ կը տեղադրենք մեր Apple Podcast-ի, Spotify-ի հարթակներուն վրայ, ինչպէս նաեւ YouTube։ Եթէ չէք հաւանած մեր ընկերական ցանցի էջերը, գացէք, հաւանեցէք եւ տարածեցէք Հայ Կեդրոնի Ձայն անուան տակ։ Եւ ատ ըսելով, մի մոռնաք մեզ միանալ ամէն շաբաթ եւ կիրակի առաւօտեան ժամը 7:30-էն 9, 105.1 Մայք FM ալիքով։ Այս շաբաթ առաւօտ ձեզի հետ էին Զաւէն Տէր Սահակեան եւ Վիգէն Աֆարեան, եւ բարի շաբաթավերջ ամէնքին։ Արիւնոտ դրօշ, վեհ Դաշնակցութեան, ծածանի ընդդէմ բռնակալութեան, արիւնոտ դրօշ, վեհ Դաշնակցութեան, ծածանի ընդդէմ բռնակալութեան, յոյսով լեցուեցաւ սիրտը հայութեան, երկիւղը պատեց կայսեր օսմանեան, յոյսով լեցուեցաւ սիրտը հայութեան, երկիւղը պատեց կայսեր օսմանեան, յոյսով լեցուեցաւ սիրտը հայութեան, երկիւղը պատեց կայսեր օսմանեան։ Արի հայկազունք, Գոչենք միաձայն, սրտագին գոչենք, կեցցէ Հայաստան, արի հայկազունք։ Գոչենք միաձայն, սրտագին գոչենք, կեցցէ Հայաստան, կեցցէ Հայաստան եւ ազատութիւն, հայրենեաց պաշտպան վեհ Դաշնակցութիւն, Դաշնակցութիւնը յաղթեց սուլթանին, նոր արեւ, նոր կեանք պարգեւեց հային։ Դաշնակցութիւնը յաղթեց սուլթանին, նոր արեւ, նոր կեանք պարգեւեց հային։ Թուրքիոյ լուծի տակ չմնանք հայեր, հերիք է հայուն այսքան համբերել։ Թուրքիոյ լուծի տակ չմնանք հայեր, հերիք է հայուն այսքան համբերել։ Թող չծաղրէ մեզ անգութ թշնամին, մինչեւ որ հասնինք մեր նպատակին։ Սիրենք միութիւն, չանենք վատութիւն, միշտ բարձր պահենք ՀՅԴ անուն։ Սիրենք միութիւն, չանենք վատութիւն, միշտ բարձր պահենք ՀՅԴ անուն։ Սիրենք միութիւն, չանենք վատութիւն, միշտ բարձր պահենք ՀՅԴ անուն։ 105.1 Mike FM. We rock in different languages.